sevecek misin kedileri? Bak bak bak, kedilere bak Yunus. Ay. Gel bak, burada neler var, bak havlulara bak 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 bak. Miraç, bir izin verir misin? Ay şu havlulara bak Yunus. Ay. Suratlarına bak. Ay Yunus, şuna bak. Ne istiyorsun? Oraya mı gireceksin? Oraya giremezsin ki. Yunus, oraya giremezsin anne. Bak bak bak, şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Gel kuçu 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 kuçu. Sanki Gel böyle kuçu kuçu kuçu. titriyor. Ne istiyorsun? Arabaya mı biniyoruz? Gidelim mi? Ay şunları biraz çekeyim. Dur, çok tatlılar. Ay, ay. Bak bak bak, kafayı nasıl kaldırdı. Ay. Ay şuna bak, ne tatlı köpekçik. Ay. Şu kedilere de bakalım birazcık. Ay yatmış uyuyorlar burada. Bak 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 bak. Ay. Şekerlemeler. Ne istiyorsun? Tamam. Gel. Ne oldu? Tamam. Yunus Emre. Ne yapıyorsun? Bakayım ne aldın? Ne aldın, bakayım ne aldın? Ay bir bakayım. Ay çok güzelmiş. Osman aldın. Yunus.